Тыа хаһаайыстыбатын министерствотыгар саҕалааччы фермер программаҕа кыттыан баҕалаах дьонтон сайаапкалары туталлар. Бу күҥҥэ 45 киһи бары докумуонун туттарда, маны тэҥэ 77 киһи бизнес-былаанын оҥотторо сылдьар. Сиһилии Екатерина Аммосова. Агроинженер идэлээх Александр Оконешников Нам улууһун Таастааҕыттан сылдьар. Кини бу иннинэ Аммаҕа Строд аатынан кооперативка 2 сыл үлэлээбит уопуттаах. Эдэр киһи быйылгыттан бэйэтэ сүөһү ас тутан хаһаайыстыба тэринэр толкуйдаах. Бизнес-былаанын ааҕан-суоттаан таһаарбыт, оччотугар 1 605 тыһыынчалаах гран ыллаҕына хайдах туттуоҕай? Мөлүйүөнүгэр тыраахтар диэтим уонна 205-игэр ол дьиэҕэ барыахтаах диэн. Онно ордугугар буолла чэ хотоммор крыша бар онно аҕыйах туох профлист диэбит курдук. Владимир Филиппов субай сүөһүнү иитэн 5-6 тонна эти туттарарга суоттанар. Кини быйыл саҥа хотон туттан, бастаан 35 сүөһүнү атыылаһыаҕа. Биһиэхэ холобура Бүлүү улууһа төбөтүн аайы уонна тыһыынчаны көрөр. Оннук мин аппараттаатын улуустар хайдах көмөлөлөрүн бэйэбин кытан Бүлүү улууһугар ити үрдээх күстээх көмө. Олор би он төбөҕө сүөһү туттар буолахына 500 тыһыынчаны холобура Бүлүү улууһа поддержкалыыр диэн. Тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктаныан баҕалаах дьон көрүүлэрэ араас. Сорох оҕуруот аһын үүннэрэр санаалаах, мүөттээх ыҥырыаны иитэр былааннаах. Ол гынан баран баһыйар өттө сүөһү-сылгы тутарга дьулуһар. Александр Саввин аҕыйах сыллааҕыта Дьааҥыттан атыыр сылгы атыыласпыта. Билигин хаһаайыстыбатыгар 48 биэлээх. Сүүрбэт кигалаах ири оҥотторо сылдьабын. Онно буоллаҕына ону барытын күрүөлээн дьиэ туттан онно кырата икки киһини ылан олордон үлэлэтээри гынабын. Инники үс сылга 318 киһи судаарыстыбаттан көмөҕө тиксэн турар. Онуоха ирдэбилэ балаһыанньата уларыйбат. Үс саҥа үлэ миэстэтин тэрийиэхтээх, бэйэтин счетугар грант сууматыттан 10 бырыһыана баар буолуохтаах. Итиэннэ үлэни-хамнаһы 5 сыл иһигэр отчуоттуохтаах. Миэстэтигэр ким хайдах үлэлии олорорун киниттэн көрөллөр, нэһилиэк баһылыга, нэһилиэк специалистэрэ, уонна улуус баһылыга. Онон кинилэр бэйэлэрин миэстэтигэр харатаайыстыба хоруйалларыгар кинилэр бэйэлэрэ көрүөхтээхтэр. Бу киһини кырдьык мэктиэлиибит, үлэлии хамна диэн. Саҕалааччы фермер программаҕа сайаапкалары муус устар 22 күнүнэн ылан түмүктүөхтэрэ. Ол кэннэ аны анал хамыыһыйа бизнес-планнары ырытан 234 киһиэхэ граны аныырга быһаарыаҕа. Маныаха быйыл федеральнай хааһынаттан 306 мөлүйүөн тыырылынна. Онтон республикаттан 4,5 мөлүйүөн угулунна. Екатерина Мосова, Евгений Лугинов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.